Les nuages se séparent avec regret. Les plaques de neige se fendillent pour laisser perler un torrent. Sur les phylactères des montagnes, les anges calligraphient des runes indéchiffrables. C'est sur leur partition qu'ils improvisent. Mais nous n'entendons pas leur cantilène, seulement la soufflerie des orgues. La nuit se fait plus indulgente. Il y a des aubes sans gelée blanche. Les étangs polissent leurs miroirs, la roue des pans s'irise et se bronze. Les arcs-en-ciel proposent à haute couture des prairies, des nuanciers de satins et de gemmes. L'école se rouvre à la circulation. Une à une, dans les stations de ski, les remontées mécaniques se taisent. Les cascades, par contre, font éclater leurs fanfares. Les arbres, que l'on croyait encore emmitouflés de flocons, nous surprennent par leurs bouquets. Après les pruniers, les cerisiers. Après les poiriers, les pommiers. Une averse de pétales sur le trottoir. Les pissenlits sont si nombreux qu'on ne voit plus le vert des prés sous leurs brocards. Les petites orchidées hissent leurs oriflammes, les digitales font la haie. Un faon s'est égaré sur la route. Après les jonquilles, les iris. Après les rhododendrons, les hortensias. Les vaches sortent de leurs étables, les chevaux se roulent dans l'herbe. Le virevoltement d'une pie d'un frêne à l'autre, le cajolement d'un jet, puisque c'est ainsi qu'il faut dire, les anémones et les violettes, l'œil des renoncules, les petits œufs de la bruyère, les encolis et les arômes, la nef de la hêtraie, les arpèges de la sapinière, des museaux humides au ras du sol. Les brouillards matinaux persistent dans les ravins, glycine puis clématite d'énormes gouttes de rosée sur les parasols des capucines. Le tilleul répand ses effluves de calme. Au bout du rameau de l'épicéa, de minuscules projets de cônes, rougissant de leur audace. Le cognacier du Japon ajoute sa touche orange au jaune serein des cytises. Une vergue de plus au mât de la caravelle. Un échelon de plus à ses haubans. Un vent chaud se lève, qui ramasse dans la paume de ses mains toutes les productions pelucheuses des graminées pour les disséminer sur les plus hautes pentes, au plus profond des crevasses. On fauche le trèfle et la luzerne. Une bouffée de parfum vous cloue sur place. Des aboiements de chiens de vallée en vallée. Le sentier a décidé de nous faire une surprise. Non seulement l'échappée sur des cimes encore neigeuses, mais le faufilement d'une couleuvre.